Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añár Rohingya familyr báiyain, o adoror Rohingya báiyain, Allah taala tará zeddúr raikké eddúrot bála raikké. Ó báiyain, sintar hotá, añára duniyattú modot magir, Allattú fana magir. Te Allah Kuran hádisor mazé hoódde, molla alim ókkolottu dormiyat gorí soó. Tuñí zodi ze honó uggwar maincóre modot goródde óile, aññí tuáñre modot goijjúm hoór. Allaye bóle kubain manúic íbaré modot goríbou. Te Allah báfi saiyé de añára Rohingya koumor bútor modot goré de yían hoddúr asé? Ho percent modot goré de yían asé añárar koumor bútor? Allah báfi óre sai, zar zargín tete báfo. Tóile honó uggwá maincé zodi ar uggwá maincóre zulúm goijjé de óile bóle, Allah bóle manúic íballa zalem baccá mokur gorí de. Zeni gobdar íballa bóle, gobdarolla zalem baccá mokur goré. Tóile ki íba gobdar dói balla no faré de, honikka íba zulúm kor. Te yá yó añárar koum zottór mazé nizor koumoré koume zulúm goríya boni giyói. Allah añáralla zalem baccá toiyar gorí de félaiye. Aij foijjonto añára de asé ezone ezon zulúm goráttu basi no fari. Mogor hotá hoóar mazé, alhamdulillah, duniyar kuyanor kulor mazé añára Rohingya koumor dóilla miçá zubani hotá hoi fare de. Rohingya koumor dóilla hotár mazé de asé bála manúic duniyar mazé honikka nái. Báfito gilé honikka nái. Mogor zulúm gorát, ezone ezone zulúm gorát mazé yó honikka nái. Duniyar mazé koum añárar gó asé de, añárar koumoré koume zulúm goré de, koumoré koume de asé, endilla nanan kisímor torika loiyóre zulúm gorá bairá de. Arkanor zobinor mazé onorá beggúne deikkó yá. Arkanor zobinor mazé tabbe goríyóre báiyere báiye laga di, hé? Báiyere báiye laga diyóre de asé zulúm goré mari félar. Báiyere báiye Mogoré laga diyóre de asé Mogor loi zaiyóre ek kuñtor mazé añdá féler. Allahu Akbar, Allahu Akbar, duniyar mazé koum añárar gó asé de. Te hoddé óile Allaye añárar ki sai no táibo né báiyain? Añára zodi ar ezonoré modot gorí de giya íba zodi añárattú táito, Rohingya koumottú táito, becbák Allah taala de asé duniya yíanor kulor mazé ar hodún insán diyóre, ar hodún endilla Allaró, Allar torfóttu usiladar banaiyóre Rohingya koumoré modot gorí Allah taala de asé duniya yíanot dito. Noóile eén ói no fare. Kuran hádis honódin misá no óibo, honikka zodi Kuran hádisore zodi se bodguman goródde óile Allah íbattú de asé moto sáni iman ana foribó. Iín beggún Kuran hádisor mazé Allah taala hoói hoói raikké de hotá ókkol. Añáráre bicí kimoti kitab diyé, mogor añára duniya yíanor mazé añárar dóilla nakimot de asé honó koum duniya yíanor mazé nái de endilla rastar mazé añára fori roiyí. Asólotor mazé Allah añáráre ze kitab fá diyé, ze dinnán añáráre diyé, yíanor dóilla din, kimoti din, ibár dóilla kimoti koum, ibár dóilla kimoti Kuran, ibár dóilla uggwá kimoti de asé kitab duniyar mazé honó koumoré no de, mogor añárar dóilla de asé nakimotor mazé fori roiyé de, añárar dóilla de asé bekar fori roiyé de, añára basi de. Hétolla Allah fottí ezonoré Kuran hádisore amol gorí, fúnoiyare fúnoiya banai, molla no zane diya molla alem ókkolottu dormiyat gorí, tóile Allah fottí ezonoré de asé buzíbolla, báfi sindiyóre de asé, duniya yíanor kulor mazé Allah de asé, endilla usiladar banaiyóre añárar koumoré, añáráre modot goríbolla, añáráre duniya yíanor kulor mazé zulumottu de asé basai loibolla bóli toufik enayet gorók. Endilla fottí ezonoré de asé kiyalor mazé rakó. Zaré ze bonibolla kucíc goró, faille ar ezonoré dawot do, ar báiyore dawot do, age nizoré nize bonibolla kucíc goró. Zodi se tuñí zodi boni faijjó de óile, tuáñr dóilla ar ezon boni faijjó de óile, óito fare bicí din no táibo, Allar rahámot añárálla nazil óite. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah.